Ettevõtjate ja ülikooli koostöö on oluline sellepärast, et üks ei saaks teiseta. Põhiroll on õpetada tarku inimesi. Tehnikaülikooli on ikkagi koondunud ju, ja koondub ka tulevikus ikkagi see potentsiaal noori inimesi, kus peavad kasvama no, meie uued ettevõtjad või ka siis ettevõtetes no, võtmetegijad. Teid inimesi, kes on tehnikaülikooli lõpetanud, näeme täna Eesti majanduses väga palju sellistel võtmekohtadel ka IT-tööstuses. Chances are always better if the education level is solid and you have highly educated people. Me räägime väga palju sellisest no, rahvusvahelistumisest. Ma arvan, see peaks olema ikkagi tunduvalt, mitte ainult nähtavam, vaid ka tegelik. Eestis täna tegelikult ei saa olla ühtegi pikaajaliselt edukad ettevõtte, kes tegutseb ainult Eesti sees. Seetõttu ei tohiks olla ka Eestis ühtegi tudengid, kes õpib ainult Eesti sees. Mõõdupuusin võiks olla, et näiteks see, et iga ülikooli lõpetaja on teinud ülikooli jooksul mingi koostööprojekti teiste tudengitega vähemalt üle kuue ajavööndi. One has to work on the sort of a kind of fair deal that everybody wins and that takes long-term committed work by every party, public sector enterprises and the academia. Täna me oleme oma majanduses selle koha peal, kus tõepoolest see nii-öelda no, mõneti see valik on selles, et kas teadusarenduse innovatsioon hakkab mängima majanduse arengus reaalset rolli või ta tegelikult jääb jätkuvalt selliseks no, reaalsest majandusest võrdlemisi kaugel seisvaks. Et tõepoolest Tallinna Tehnikaülikool on no, nii-öelda ettevõtlusele orienteeritud ülikool läbivalt, ilma igasuguse kompromissita lihtsalt koolis käimisele, lihtsalt millegi õppimisele.